Ég ætlaði núna í þessu myndbandi að fara yfir eða leysa verkefni númer 7 í námskeiðinu forritun. Þetta er sem sagt project 7 sem heitir Grades. Og hérna, ég er komin hérna inn í Mími og hérna er lýsingin á verkefninu. Og hérna segir að þetta verkefni er aðra æfingi því að nota eða lesa úr skrám og vinna með lista og túplur. Og það gert ráð fyrir að það sé verið að nota þarna efni 1-8 í kennslubókinni. Sko, í þessu verkefni þá er eiginlega búið að brjóta upp verkefni fyrir ykkur í lýsingunni. Þess að hérna segir hreinlega því að skrifa forriti greið sem að lesa upplýsingar úr einhverju skrá 1 nafn verkefni svo vægi prófunatilvika. Lesa upplýsingar úr skrá 2 einhvernig nemenda fyrir sérhvert prófunatilvik, reikna síðan út verkefniseinkun sérhvert nemenda með við gefi vægi og einhvernig fyrir sérhvert prófunatilvik og skrifa út upplýsingar. Þannig að einhverju leitum að segja að þið fáið gefið hérna ákveðið niðurbrot og þetta er ekkit alltaf gefið í öllum lýsingum. En í þessu tilviki þá getið þið notað þetta niðurbrot til að stýra þróun á forritinu, þar sé að þið eru komin með að einhverju leiti hérna einingar sem að þarf að útfæra. Síðan var gefið upp að skrárnar sem að liggja hérna bakvið til dæmis skrá 1 sem að inniheldur nafnverkefnis og vægi prófunatilvika, hún lítur svona út hérna. Hérna sjáum við nafnverkefnis og vægi prófunatilvika, það eru þá 5 prófunatilvik. Heildarvægið þá summan af þessu sem eru hvað 14 stig. Fyrsta prófunatilviki hefur vægið 5, annað prófunatilviki hefur vægið 1 og svo framvegis. Og það er sérstaklega tekið fram að upplýsingar úr skrá 1 skal lesin í sérfalli sem skila túplu. Og hún lítur þá svona út. Það er túpla, það sem að fyrsti hlutin í túplunni er nafni á verkefninu og annar hlutin í túplunni er listi af vægi. Skrá 2 inniheldur síðan upplýsingar hvernig viðkomandi nemendum gekk með þessi prófunatilvik og hérna dæmið það sem við erum með 4 stúdenta og síðan hvernig þeir skoruðu í sérhverju prófunatilviki. Og það segja jafnframt þar að upplýsingar og skrá 2 skal lesa inn í sérfalli sem skila lista túplum sem lítur þá svona út. Sjáum við hérna til listi sem inniheldur túplur, en þetta hérna er fyrsta túplan sem inniheldur þá nafnið á eða einkenni nemendans ásamt því hvernig hann skoraði í sérhverju prófunatilviki og aftur þetta listi eins og við sáum áðan. Og síðan var þriðja atriði hér, það var það að reikna út verkefniseinkun eða calculate the project grade for each student based on the given weights and grades for each test case. Og þá eigum við að skila því af okkur svona sem er mjög svipað og áður, þar sé að við erum með list af túplum en nú er túplan með svo kallu þrend eða trippul, þar sem að þriðja stæki í túplunni er einkun nemendans sem er þá bara summan af punktunum sem hann fékk deilt með summunni af því sem hægt var að fá sem að þetta voru stigin fyrir sérhver prófunatilvik sem voru þá maximum stigin og lokum með síðan í þess að bara prentuð út á eftirförandi hátt þar séð þetta prentuð út svona skilmerkilega og svo er einhver upplýsingar breiddina og svona sem við þurfum kannski ekki að fara yfir núna en eins og ég sagði á hann, við erum komin með ákveðin niðurbrot í þessu verkefni sem að felst í lýsingunni og ég afritaði hreinlega bara enska niðurbrotið hér, textan fyrir ensku lýsinguna og ætla að nota hana til þess að stýra útfærslunni. Og það sem ég gerði líka, ég gerði tvennt, ég annars vegar settin hérna neðst þetta sem við erum farin að gera í sérhverju verkefni að kalla hérna á meinfall sem er þá skilgreint hérna uppi þannig að aðal forriti sjálf gerir ekkit annað en að kalla á meinfall og svo afritaði ég hér
laust sem að við höfum skrifað nokkur sinnum áður þar sé fall sem við höfum skrifað nokkur sinnum áður sem að sérum að opna skrá sem að sendir inn hérna sem file name svo segi hér í docstring opens the given file returning its file object found otherwise none þar sé hefur þetta skýra hlutverk að opna skrána skilar skráaströmmnum tilbaka eða það sem ég kalla hérna file object eða text, nú eða kemur upp exception það skilar það none og þetta fall má segja að lítið raunum vera alltaf svona út í nánast öllum verkefnum sem þið gerir það sem við erum eitthvað að vinna með skráar taki ég aflut eftir því að þetta fall það skrifar ekki neitt villu skilabóð út það væri ekki gott vegna þess að þá hefur fallið ekki jafn skýrt hlutverk og ef að þetta fall myndi skrifa eitthvað út eins og hérna að fara að prenta eitthvað hér þá get ég sem forritari ekki nota þetta fall án þess að það fara að prenta eitthvað út fyrir mig ef að skráin finnst ekki og það eitthvað sem ég vil ekki endilega ég vil sjálfur stýra því hvaða villiskilabóð eru prentuð út ef að ég fæ non tilbaka þessi ef að ég fæ non tilbaka þá veit ég það að tókst ekki opna skrána og þá get ég sjálfur skrifað út einhver villiskilabóð þetta dálítið mikilvægt Nú, ok, sko, við þurfum eiginlega að búa okkur er það ekki til einhverja svona beinagrinda þessu forriti og við getum raumur að bara litið á þennan leiðavísi hérna, þennan enska leiðavísi. Read, fyrsta sem þarf að gera, reads information from file 8 containing project name and the weight of the test cases. Og svo þurfum við að lesa skrá 2 líka og svo þurfum við að kalkuleita eitthvað og svo þurfum við að prenta eitthvað þannig að við þurfum hér að lesa skráana frá notandanum og það var við ættum að sjá það hér hvernig þá að líta út það kemur hérna project file name og hitt heitir students file name þannig að ef við segjum hér hvað ég var að kalla þetta project file name er sama sem input project file name svona þannig er ég bara að sækja skráa nafnið og svo get ég þá nota það til þess að kalla open file fallið okkar open file, sendum project file name inn nú þá fáum við skráastöðum tilbaka eða file object og ég kalla það bara project file object svona og ég veit það sem sagt að annarkvort þetta skráastöðumur fyrir skrá sem að fannst eða þetta none ef að skráastöðumurinn ef að skrá ekki tókst að finna skrána þannig ég get tjekka á því bara strax hérna að ef að project file objectið is none þá þarf ég að prenta út invalid file name var það ekki, ef við hoppum tilbaka jú, invalid file name á að prenta út ef þetta tókst ekki að finna skrána annars á ég að gera eitthvað og það að lesa úr skránni ég þarf að lesa úr skránni til að skila svona túplu og við skulum bara kalla þetta þetta eiginlega sko þetta svona distribution yfir punktana sem að ég að raunverulega lesa og ég ætla að kalla það bara point distribution og þetta ætla ég að eiga í falli sem heitir get project point distribution það tekur þá náttúrulega inn er það ekki skráaströmmin project file object svona
Nú, ég náttúrulega ekki búin að útfæra það fall, þannig að ég get sett það hérna niður. Þetta heitir get project point distribution, það tekur einn eitthvað file object. Og í augnablikinu er þetta bara stubbur, þannig að ég veit að þetta skila töppul, þannig ég get svo sem látið að skila í staðið sem láta segja pass hérna, það get ég svo sem skila að einhverju töppul bara, eða bara gera 0,0 hérna núna í augnablikinu. Ég vil að þetta fall skili þúplu og eigum við þá ekki bara að prenta hérna út þessa point distribution. Þannig að nú ég bara búin að útfæra hluta fyrsta verkefninu hérna án þessu raunverulega að útfæra mikla virkni. Það sé að það að lesa úr skránni hérna ekkert útfært. Vegna þess að ég vil taka þetta svona skref fyrir skref eins og við erum alltaf að tala um að gera ekki forrita of mikið í einu. Project file name. Já, skáli mitt project.txt og þá fæ ég invalid fælinum og það kemur kannski allt óvart vegna þess að ég á þessa skrá hérna project.txt en ég ekki staddur í réttu directoryinu, réttu möppunni. Ég þarf að fara hérna í möppu sem heitir PS7 og ef ég gera ls þar þá sé ég þarna er skráin þannig ef ég keiri þetta aftur núna segir project.txt þá fæ ég þarna 0,0 sem það sem ég vildi fá. Þannig á þessum tímapunkti það sem ég búin að forrita, það virkar, menn að forrita mitt keirir og þetta það sem við erum alltaf að tala það svo mikilvægt að vera með á sérkurinn tímapunkti keislu hæfa útgáfa forritinu, þó að virknin sé ekki endilega til staðar, eða rétta virknin ekki endilega til staðar. Nú, ég gæti ég á tvo möguleika núna, annarkvort útfæri ég þetta get project point distribution eða þá ég held áfram að svona búa til beinagrindina af forritinu og það engin svo sem engin rétt leið í því það sem ég ætla að gera núna ég ætla aðeins að halda áfram með þetta hérna og næsta sem áttu að gera var að lesa þessa studentskrá og projektskráin leit svona út og student lítur svona út það sem erum með nokkra studenta ásamt einhvernum þeirra fyrir prófuna tilvikin þannig að ég ætti þá næst ef ég hefði aðeins að halda áfram með þetta aðeins að fara að útfæra þetta get project point distribution strax þá ætla ég að búa mig til hérna gera eitthvað sambarlegt og ég gerði áðan þannig ég ætla að eiga hérna students point file name það er sama sem input af students file name og svo bara erum við ekki að gera bara mjög svipaðan hlut, ég geti ekki bara kópjarað þetta svona og nú næ ég að endurnýta fallið okkar OpenFile er ekki það tekur þá inn hérna students points og ef að það skila tilbaka students file objecti Já, kannski ekki að kalla þetta students file, bara svona students file name ekki nóg. Það var project file name annars vegar og students file name hins vegar. Ef að students files
File Object is None, þá skrifum við þetta File Name út hérna, nei það sé villuskilabóðin. Annars kollum við á eitthvað sem við getum kallað bara get í staðan fyrir project point, get students point. Get students points. Kannski óþarfa að þetta sé kallað distribution. Kollum við þetta bara svona. Svona, get project points og students points og þetta þá student points. Breyta þess aðeins hérna. Þetta project points. Þetta vissulega aðeins meira en project points. Þess að þeirni heldur nafni líka á verkefninu. En það allt í lagi. Svona. Og prentum út hérna student points. Og þá vantar okkur þetta fall sem heitir get student points. Þetta kemur eitthvað file object hérna inn. Og við látum þetta bara skila í augnablikinu. Bara 1,1. Bara þannig við sjáum einhvern mun hérna. Og þetta átt að heita hérna já, students points og hitt fallið hitt get project points. Svona. Og hérna sko þegar ég að forrita þetta þá sé ég það að hérna ég að prenta invalid file name og hérna ég að prenta invalid file name og að þetta svona sami textin þá kannski eðlilegt að setja þetta bara í constant. Ég kalla þetta bara invalid message. Það einmitt invalid file name. Þá get ég bara að nota það hér. Akkur gott að setja þetta í constant. Vegna þess að ef ég breyti þessu skilabóðum þá þarf ég bara að breyta á einu stað en ekki á tveimur stöðum. Breyti því bara í skilgreiningar á fastan. Svona. Og þá að prófa þetta. Alltaf að prófa reglulega, sjá hvort maður með keislahæfa útgáfu. Project file name var project.txt fæ ég 0,0 og students file name heitir students.txt og þá fæ ég 1,1. Keiri þetta aðeins aftur, hvað ef ég slægi inn eitthvað sem er ekki til eins og bla? Þá fæ ég invalid file name og hún spyr mig students file name sem átti líklega ekki að gera. Stats.txt svona já, vegna þess að ég átti nefnilega bara að hætta var það ekki sagt hér ef ekki testa opna skrá 1 þá skrifast þú skilabóð og fórið til hættir keislu þannig að ef að við lendum í því að fá nönn tilbaka og prentum út invalid messagena þá getum við einfallega bara returnað eða ekki úr þessu falli, úr þessu meinfalli þannig þá heldur það bara ekki áfram og þá kannski nákvæmlega sama sem við gerum hér ef ekki tekst að opna þetta student file þá getum við bara returnað hérna
ekki taldið áfram. Og ef ég geri þetta, þá ætti ég auðvitað að prófa þetta. Ef ég slægi núna bla, þá hættir hún bara keislu. Það er að segja, fallið mitt hér returnar, sem þýðir það að við förum tilbaka í mainforriti hér og það er engar setningar eftir main kallið. Flott er, en ég meina nú erum við komið með sem sagt, við erum að byggja þessa beinagrind og við gætum svo sem haldið áfram með beinagrindin okkar hérna en ég ætla að fara sko maður stundum er að maður svona skipta á milli þess að byggja alveg beinagrindin og þess að útfæra frekar einstök föll og núna ætla ég bara að halda áfram útfæra virkni þannig ég ætla að fara í þetta sem við köllum eða það sem ég kallaði hérna get project points hvað á þetta að gera já alltaf gott að skrifa docstring vegna þess að ef maður getur ekki skrifa docstring sem að lýsi því hvað fallið gerir þá mjög líklegt að fallið hafi ekki mjög skýrt hlutverk þannig að þetta á að skila ef við segir returns a tuple of the type str list af hverju það það er hérna það er strengu sem er fyrir staki í túplunni og það er listi sem er setna stakið og þá getið sagt where the first component is is a project name and the second component is a list of integers eða ekki ok nú ég fæ eitthvað file object inn hérna og ég get sagt ef ég les þetta file object ég sko ég veit að þetta inniheldur í þessar skrá er alltaf bara ein lína þannig ég get raunverulega lesið þetta bara í heildsinni með því að kalla á rítfallið það skila mér heilum streng það skila mér einu streng yfir alltaf sem ég finnst í þessar skrá og ég svo splitta ég bara þeim streng til að fá lista er ekki munið það að það splitta sem splittar á white space eða á bilum, skila lista og þá þarf ég að taka því við því ég ætla að taka við því einhverjum sem heitir line hérna line er sama sem file object read og svo splitta ég þeirri niðurstöðu og ég þarf hins vegar að skýra túplu þar sem að fyrsta stakið er nafnið á verkefninu og seinna stakið í listin þannig að þá get ég einfaldlega sagt bara nafnið og punktarnir eru sama sem línan af ef ekki ég átti að kynna hvað típa er eða line string er það ekki ágætt line string af nulli og line string af einum bara svona til þess að taka eitt milliskeið bara til að sýna ykkur gæti náttúrulega að skila bara line stringu hérna bara til að sjá hvað ég fæ tilbaka úps, það heitir ekki points það heitir project þarna sjáum við þetta er listin sem ég fæ tilbaka og ef að ég skip splitta honum í hérna line string á 0 og line string frá einum er það ekki
svona, hvað fæ ég núna ef ég skila tuplu? Nú fæ ég 1,1 En fyrir ekki, ég þarf að gera þetta aftur Project TST, ég getur þetta Þarna fæ ég þetta sem ég vildi fá Ég splitta sem sagt listanum þessum line string, þetta eiginlega ekki stringur þetta line listi, það ekki line list Já, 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 höllum þetta bara line Það ljóst þetta listi, sko, af því að split skila lista Svona Ég fæ sér þetta line-listi Ég tek fyrsta stakkið út úr listanum, setja það í name Ég tek, ég slæsa listan frá einum og út í enda og set, þá, það kemur alltaf list út í því og setja það inn í points og skila name og points tilbaka. Og þá fæ ég akkurat það sem ég átt að fá. Þannig að þá erum við búið með get project points en við þurfum útfæra þetta fall sem heitir get student points. Get student points og hvað á það að gera returns a list of tuples of the type str list where the first component is an email and the second component is a list of integers. Fyrir hérna. Já, ég að lesa skásin lítið svona út og ég að skila svona lista af túplum þar sem að fyrsta stakki er tölvupóstur og hitt listi af integerum með heiltölum. Þannig ég þarf að safna þessu saman í lista. Köllum þetta hérna student result þetta listi. Hann uppalega tómur og svo bara les ég þetta fæloptið sem kemur inn og line inn fæloptið sérhver lína þá strengur og ef ég segi line sama sem line.split til að splitta því yfir í lista þá get ég síðan gert nákvæmlega sama og ég gerði hér line af nulli og line af einum upp í endalistans þá ég komið með tuplu það ekki og Ég þarf að koma því inn í student result. Student result
bæti við með því að append og set þar inn þessa túplu hérna, name, points og skila svo student result sérna tilbaka. Virkar þetta? Hvað ég að gera hér? Ítra yfir fæláttiðtið, lesa þetta línu fyrir línu, splitta línunni, sæki name og points úr línunni, sem sagt lína 0 er name og lína af 1 upp í lokin er þá listi af points og að penda þeirri túplu, sjá ég seti þetta sem túplu hérna inn í student results og prófa með þetta. project.txt Þetta virkaði hjá okkur áðan og hinskráin heitir students.txt. Þarna fæ ég tóma. students.txt. Býðu nú við get student points. Hérna köllum við student points. Við fáum þá tóman lista. Ok, það allavega það, sko, listin okkar hérna er uppalega settur tómur og þegar við skýrum hér þá bara ekkert komið í hann. Veristu vera, það eins og að lykkjan okkar hér virki ekki. Nú, hvað á maður að gera þá til þess að reyna að finna villuna? Jú, einmitt að debugga, að hérna beita aflöfsarunum, þannig að stoppa hér, segja svo run start debugging python file project file name hét project.txt. Já, þarna sko, stundum lendir maður í þessu að debuggerinn, hann vill ekki vera á sama stað og maður í skilinni. Þannig að oft þarf maður að afrita slóðina þar sem maður staddur. Það ágætt að þetta komið til þess að þetta sé ekki þið sýndi þetta. Svona já, prófum aftur debuggerinn. Svona, nú það öll slóðin og hún heitir, hvað hétt skráin, project.txt. Þetta kom út rétt og svo aftur og students.txt. Nú, hún stoppaði ekki einu sinni. Býðu nú við. Get student points. Já. Sjáðu, ég að senda inn vitlösa skrá hérna, project file, en ekki students file hér inn. Students file objectið. Og þetta skýrir það að hverju, ég lent aldrei hér inni, vegna þess að ég, það var búið að lesa þessa skrá. Það var ekkert meira að lesa, ég var búin að lesa hana í alla í hinufallinu, þannig að þegar ég reyndi að lesa hana línu fyrir línu hér, þá var ég komin út á enda, þess vegna komst ég aldrei hér inn. Prófum þetta núna.
plotið tst students tst þarna sjáðu, ég að fá túplu ég að fá lista af túplum hérna sem akkurat það sem við vildum er það ekki listi af túplum af students nöfnunum á samt einhvernum fín En það eitt í þessu að ég ekki að fá list af integra með það, þetta ennþá strengir, ég geti auðvitað breytt í integra, en það sem ég ætla að gera í leiðinni, maður alltaf að skoða, maður að endurtaka sig, sko. Sjáðu, við erum að gera nákvæmlega sama hérna, við erum að splitta þessu, og ég ætla að fara að breyta þessum seinni lista integra í heiltölur, þá... ég líka farin að gera þá tveimur stöðum. Þannig að það eðlilegt bara að við eigum okkur fall sem að sér þetta. Þannig að ég ætla að skrifa þetta fall sem ég kalla get tuple from line og tuple from line og inn í því út úr því, sem sagt, ég ætla að setja línuna hérna inn sem þá listi og þetta skilar þá returns a tuple of the type stringur og listi extracted from the given line Og hvað þetta? Já, þetta raunlega þetta hér. Ég sæki nafnið og punktana. En punktarnir eru þá ennþá strengir. En þá geti einfalda að konverta þeim yfir integra með því að segja bara points sama sem. Nú ætlum ég að beita þeir sem heitir list comprehension. Það skrifa þetta hérna upp og svo skýra þetta aðeins út. Hvað ég að gera? List comprehension býr til lista. Það að segja, þið sjáðu það, hérna hotklofu opnast hér og hotklofu lokast hér. Hvað inn í listanum? Það integer, það sagt, int of point á þetta vera. Og hvað þessi point að koma? Jú, það ítrað yfir points. Points sem sagt listi sem inniheldur strengi og ég breyti sérhverju staki í integer í heiltölu og fæ tilbaka nýjan lista. Þetta að þetta gera náttúrulega líka með forlykju, hefðbundinu forlykju, en þetta svona kompakt aðferð og mjög algeng í Python-forritum að beita list comprehension til þess að ítra yfir einhvern lista og breyti einhvern stökum í honum. Þannig að þá ég komið þetta á heiltöluformi og þá geti bara skila þessar túpu hérna, name, points og þá geti ég nota þetta fall hér, já í báðum forðum og sagt hérna já ég kalla á þetta fall sem heitir get tuple from line inn í það kemur þá þessi lína hérna og ég fæt einhverja ekki segja ég fái bara hérna project tuple tilbaka og skila henni þá svona og þá geti ég gert sama hér að þegar ég búin að splitta þá fæ ég eitthvað sem ég ætla að kalla hérna students tuple hún niðurstaðinni að kalla á get tuple from line með línunni og þá getum við bara bætt henni við
þessari stúdentstöppul hérna við listan okkar. Svona. Að sjá hvort þetta virkar. Já, þetta virkar bæði fyrir project túplutinan okkar, hérna þetta orðið heiltölur og fyrir stúdentstúplunar, enda þetta nákvæmlega sömu gögn sko, eða þau líta eins út. Þannig að það sem ég gerði þarna var bara að ég sá það að ég var farin að gera hluti á sama stað og í stað þess að endurtaka kóðan, þá færði ég þann kóða yfir í fall sem heitir Get Tuple From Line, sem hefur þetta hlutverk að draga út nafnið og punktana úr línunni og skila því sem tuple og þá getið notað það á báðum stöðum. Nú, hvar vorum við? Í meinfallinu erum við þá búin að útfæra það að lesa þessar tvær skrár. En við þurfum að næsta það sem við þurfum að gera var það að calculate the project grade for each student based on the given weights. Já, og það var enda meiri síðan þannig að sagt hér að þegar upplýsingar hafa lesnar úr skrá 1 og skrá 2 þá skulum við reikna út einkun fyrir viðkomandi verkefni og búa til nýjan lista sem innheldur sömu upplýsingar á listin sem var tilvíðast úr skrá 2. Þannig að við erum að búa til nýjan lista sem inniheldur hérna einkunina. Þannig að við þurfum sem sagt fall sem að getur gert þetta. Þetta er sérstætt hlutverkefni er það ekki. Þannig að ef við ekki að kalla þetta bara compute grades. Og það tekur inn student point, student points. Og project points. Það þarf líka project points til þess að vita hversu mörg stig er í boði í sérhverju prófunum tilviki. Og hvað ætlum við að fá tilbaka út af þessu? Nýjan lista sem ég ætla að kalla student points with grades. Þetta er þá ný listi þar sem að þriðji hlutin í túplunum er einhverjum. Þannig að við þurfum útfæra compute grades. Compute grades sem tekur inn student points og project points. Setta docstring á þetta. Computes the grade er það ekki for each student given the points acquired. And the associated project points. Og ættu kannski segja hérna þetta skila, hvað það skilar þá returns a new list in which the student points tuple has been student points tuple, þetta eru margar tuplur, have been er það ekki extended with the grade. Sko, við erum að sem sagt breyta einhverju svona tuplu
yfir í túplu sem henni heldur einhverna líka. Þannig að við erum að extenda hana ef við nota ennskuna hérna. Ok. Ég ætla að gera þetta aftur með list comprehension. Ég ætla að segja hérna student points with grades sama sem einhver listi, ég veit ég á að skila lista tilbaka. Og listin inniheldur nafn punktana sem að við komum til nefnandi, þetta er nafn nefnandan, þetta eru punktarnir sem að fekk í prófunum tilvikinu og niðurstaðan af því sem sagt niðurstaðan útreikningi á einhverjunni og það ætla ég bara að gera í sér falli sem heitir final grade sem að tekur einmitt tekur einmitt punkta project points af einum munið að sko það sem að koma hér inn þetta project points það nafnið á verkefninu ásamt dreifingun á punktunum þannig að project points af einn er dreifingin á punktunum sjálfum og hvaðan þetta koma for þetta þáttir flókið núna, ég ætla að skýra þetta síðan út name, comma points in students points. Vá, wow, þetta einhver hérna þess. Þetta alltaf flækja. Sko. Ég ítra yfir nafnið og punktana í student points. Hvernig lítur student points út? Svona. Þess að sérhvert stak í students point er tupla og ég splitta henni í nafnið annars vegar og punktana hins vegar. Það gert hér for name, points in student points. Og hvað gerir við við það? Við búum til nýja tupla sem inniheldur nafnið og punktana alveg óbreytt. En þriðja stakið niðurstaðan að kalla fall sem heitir final grade sem tekur þessa punkta inn og tekur jafnvel punktan úr projektinu til þess að reikna út einhverjuna. Þannig að þegar ég komi með það þá getur bara skilað þessu og þarf þá bara útfæra þetta fall hérna final grade. Hvað gerir það? Það tekur inn sem sagt student points og ef ekki kalla bara max points. Þetta eru punktarnir úr verkefninu sjálfu. Hversu marga punktar eru hámarki þetta fá fyrir sérhvert prófana til. Og þetta þá computes the grade based on the given points acquired by the student and the maximum points possible.
hérna geti ég nýtt með það að það til fall sem heitir söm sem kann að rekna sömmu úr listum. Þetta eru báðir lista sem koma hérna inn. Og hvað þarf ég raunlega að gera? Ég þarf að taka sömmuna af þessum lista og deila með sömmunni af þessum hérna lista sem eru fjöldi, sem eru maximum hámarspunktarnir. Þannig að hérna eru sko hámarspunktarnir eru 14 stig en þessi student hér, hann fær hvað? 5, 8, 9 stig, hann fær 9 af 14 sem er þá þessi tala hérna 6,43. Þannig ég get sagt hérna, skilum bara summunni af student points deilt með summunni af max points. Svona. Ok, hvað, förum aðeins yfir þetta, hvað gerðum við hérna? Við búum til fall sem heitir compute grades sem að skilar okkur á að skila okkur lista, það sem búir að lista á túplum við sér hverju túplu búið að bæta við lokaengunni þannig við þurfum alltaf að prenta þetta út hérna svona compute grades nota list comprehension til að búa til túplu sem inniheldur þrjú stök nafni á stúdentanum stíin sem að fékk fyrir sérhvert verkefni plus niðurstaðan af kalla á falli final grade hvað tekur final grade inn það tekur inn punktanemendans ásamt punktunum sem að er að koma úr project points og ég þurfti að segja project points af einn vegna þess að project points hérna er túpla sem inniheldur nafni á projectinu og svo stíin setni komponentin eru stíin og final grade kann reynilega reikna þetta bara því að taka summuna af student points og deila með summuna af max points sem að koma úr verkefninu virkar þetta Svona, project file name var project.txt og student file name er students.txt. Já, ég að fá núna þriðja hlutan hérna sem einkunnin 0,6425, 0,714, 0,85. 6,42, 7,14, 8,5, já ok, þannig að þetta ég að fá 0, eitthvað en ég átti að fá einhvern afbylunar 0 til 10. Er það ekki bara einfallega þá bara margkvöldum við með 10 hér inn í fallinu. Keirum þetta aftur. Project.txt og students var ekki svona þá erum við búin með calculate project grade og prenta það á setaðinni svo túplu og prenta það út á skjáin og eina sem eftir þá að prenta þetta svona formatað út, sjáði þannig að við þurfum eitthvað hér í lokin sem við getum kallað bara display er það ekki bara display results það tekur inn project points og student points with grades
ég þarf, af hverju þarf ég það vegna þess að ég þarf sko, þetta eru upplýsingarnir sem munu koma úr project points hérna og þetta eru upplýsingarnir sem munu koma úr student points with grades. Þannig ég þarf að skilgreina þetta fat display results það tekur inn project points og student eitthvað results bara og tekur út nafnið og punktana úr þessu Project points og ég ætla að það sem ég þarf það sem ég komi hérna, name og points það er þetta hérna nafnið og svo punktarnir og ég þarf að skrifa það út svona með pípum á milli Ég ætla að eiga mér sért eitt fat sem að kann að skrifa það út. Ég kalla það display row. Það tekur þá nafnið inn, það tekur punktana inn og í þessu tilviki á það að skrifa hérna 10 vegna þess að 10 náttúrulega hæsta möguleinkunin og ég ætla bara að senda þess að 10.0 hér inn í þetta fall. Og síðan þarf ég að ítra yfir nei, fyrir ekki við, ég ætla bara að skrifa þetta fall fyrst þetta display row það tekur nafn, það tekur punkta og það tekur final eitthvað, final grade og þetta átt að, það byrjar á því að skrifa á þetta nafn hérna í svæði sem þetta vera 20 þannig við segjum print og nota svona formatstreng þá þetta vinstri jafna svæði sem áttu að vera 20 að lengd og ég formata það með nafninu sem kemur inn og prófum bara svona gerum ekkert meira hérna í billi project.txt students.txt sjáðu, hérna kemur bara project.ps þetta er sem sagt nafnið sem ég að prenta út hér og ég ekki að prenta út neitt annað í augnablikinu en ég þarf náttúrulega meira ég þarf hérna svona pípu hérna til að setja hana hérna í lokin með ég hafa hérna end þannig að ég vil ekki nýja línu ég ætla að hafa pípuna hér sem þegar eftir ég búin að skrifa nafnið þá skrifa ég út svona pípu með space sikkur megin og svo ætla ég hreinlega bara ítra yfir punktana sem kom inn og skrifa þá út skrifa út punktin segir mig höndunum aftur ætla ég að hafa svona svona nú ég farin að nota þetta á tveimur stöðum þannig kannski ætti ég að hafa þetta í breytu hérna og það ekki sniðugt að segja hérna end string þetta getur jafnilega verið konstant sko end string sem að, það er svo sem allt í lægi stundum að vera með konstanta inni í föllum þá getur sagt hérna þetta hér er svona
Já, það endar ekki rétt hjá mér. Það venjan í Python að hafa konstanta fyrir utan. Þannig við skulum gera það. Svona. Þá getum við sagt, þetta hér endstring. Þetta hérna líka endstring. Og prófa þetta bara svona, ekkert meira. Og students.txt. Sjáðu, þarna ég komið með punktana og ef mér vantar bara að loka töluna. Og þannig að þegar þessi forleiki búinn, þá bara prenta ég út og hún átti að vera í svæði sem að var hérna 6 að lengd en af því að ég búinn að prenta út eitt space sko í þessum endastrengum þá kemur eitt space á eftir pípunni þá get ég bara einfaldlega sagt að þetta sé já, þetta átti að vera hægri jafnað þetta sé sko strengu sem 5 að lengd en hann með 2 hérna stafi eftir decimal point og þetta format þá final, þetta final talan sem kemur hérna inn ég var að prófa þetta þannig við þannig eitthvað skrítið hérna final já, mér vant að svíga hérna það ekki svona project.txt students.txt þannig að sjáum við, þetta final tali hérna komin 10 nú fyrst að ég komi með þetta fall sem kann að prenta út röð þetta prentar út eina röð nú þá eina sem ég á eftir að gera hérna display results að hlaupa yfir nafnið og points og final einkun í student results listanum og kalla á display row með nafninu punktunum og final grade svona Þannig að enn og aftur sjáum mikilvægi þess að brjóta verkefni upp í föll og bara þetta fall hérna display row sem að hefur þetta skýra hlutverk að prenta bara eina röð ég gat þá nota það bæði til að prenta út upplýsingarnar úr project listanum það var gert hér og til þess að prenta út upplýsingarnar úr student niðurstöðunum.